Dem dey hear their name everywhere. Everywhere dem dey hear their name. And dem think say na good thing. As dem dey hear their name everywhere, no be say na because na good thing make dem dey hear their name o. No be good thing make dem dey hear their name. Confusion causer. Dem sabi cause problem. Dem be wahala advocate. Wetin dem know Oyoyo and Judy Ekwensu to be? Problem, nsogbu. They are very good for one problem to another problem, from one to another. That's what they are good for. My people, dem don still commit another one again. This one, I'm not sure say their papa go even fit save them. This one dem call power from above. I tell una, I say, May Edochie billionaire brother don enter this matter. Judy Ekwensu and Oyoyo go dey hear am hot, hot. Dem go dey hear am bumper to bumper. Dem go dey hear am for body woto woto. My country people, dem say who no go, e no know. Pikin wey e say mama no go sleep for night, also no go sleep for night. Oyoyo and Judy Ekwensu. Una say una no go allow our beautiful Queen May to rest, abi? No problem. We dey here. We are watching you guys closely with our two eyes opened, not closed. No, we open our two eyes, dey watch una. Say make una continue. Since una say na so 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 bad bad thing na una want to dey do, continue. Now, this particular issue wey e happen now, Oyoyo and Judy Ekwensu don't even know what is coming from there, number one. Number two, dem sef no know where this thing for dey come. Ewo. Wahala. Wahala. E no dey finish. Wahala said e no dey finish, and wahala can never finish. If you doubt me, okay o. My people, make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Oyoyo say na coconut head, e no dey hear word. Na im May Edochie brother tell am say, I no be coconut head, I dey hear word, but I go there with you, gwegwe. Oyoyo carry fight and boys go May Edochie mansion today. Na God na him save that house and the people wey dey for that house. I first tell una before say that May Edochie house na very big compound. They have something like a storeroom where dem dey pack, dey remove, dey arrange. She have a very big store for the back of the guest house. Big. Wey e build. She come look am say if she have this kind big space, why she go dey pay millions of naira for a storeroom? And her own na private business wey she dey do for herself. If she receive goods, dem come package am from there. E workers, e know all of them, all of them know am. Everybody carry am go the state wey dem wan carry am go. So why you go dey pay heavily? And Oyoyo know say that house worth millions of naira. E know. Even say goods dey for store, he knows everything. Na the jealousy, the pain, na im make am comot today say he wan go burn house. Nothing else. Now, power from above. Yes, power from above. Guess what happened? Dem say, according to wetin we hear o, dem say na May elder brother, na him get in touch with the commissioner of police. You wan cry? You go cry. Na be this matter. You will cry. You wan cry? You go cry. Make una guess what? That one don go report and tell am everything wey Yoyo dey do. Say this person is causing trouble on the community. Tell her say you won't believe what. He even attempt to burn house today. I dey say what? Property and land, police dey protect am for this state. Property and women's safety, dem no dey use am dey play. You know you fit carry fire say you wan burn somebody property that worth millions of naira. If you like, e worth 500 naira. You don't have right to do that. Even when you dey put people life in danger, ja, you don't still have right to do that. My people, because to see say power, e pass power. I like as this May elder brother so dey give am to Yoyo and Jude Kwesu woto woto. E dey put them for where they belong. Because they say too much of everything is bad. By the time they reach commissioner of police office, they go know say yes, case don change. Somebody else is involved in this matter. Somebody else is now fully involved in this matter. This is not just me. Before, una think say na only me. No be only me again o. May elder brother is involved. Yoyo and Jude Kwesu think say na joke. They receive letter today. Power from above is shock. He no believe he eye. He ask them again. Because they go email am, they send am letter to show their face. They need to come and answer to the case on their head. Hey, you wan play, abi? Okay, see play. They need to come and answer the report on their head. So they send their DHL. He said that one not do. Now they take local police, go and inform them that you are invited and summoned by the Commissioner of Police in Lagos. They want to see both of you personally. The bad bad thing una don dey do is enough now. And I'm sure by the time when they get there today, they are going to put them in their place. Come, I wan advise you, Sir Pete Edochie, please. I beg you. I know say you love your son too much. I know say you don't want make anything happen to your son. Yo, please. Comot your hand for this particular matter. I beg. This one now wey they wan fire you, allow them to deal with am. No be say before they reach there, you don call out to cancel the appointment. No be say before they reach there, you don call say make they cancel the appointment. No, we no go like am. So please, with all due respect, sir, allow you to go there. Let him to go and defend himself for once. Because the rumor wey reach our hand be say, anytime wey they arrest am, anytime wey they call am for questioning, you go first send your legal team go there. Or you go represent by yourself. I don't like it. It's not good. This is a full grown-up man. They need to hold him accountable of whatever he did, of his action. He needs to pay. Blocking justice, interrupting police job all the time concerning your son is not good. So we wan beg you today, say this case, leave am. Somebody summon him, let him go and answer. If you block this case now, how do you want this boy to learn from his mistakes? So that's why he keep on doing whatever he's doing, because his father is there to bail him. Sir, what about if you are no longer no more? What will happen to your coconut son's head? That is just my own opinion. But guys, I don't know what you think inside the matter. You leave your comment at the comment section, and I'll surely see you guys on my next video. Thank you, and God bless you.